Biar gak pada stres. Yuk deh, nonton ya. Gue baru nemuin keris nih. Kalau dari aromanya gue cium, ini keris kayaknya pusaka nih, Nyong, nih. Keris pusaka? Iya. Berarti mungkin yang masih bisa jadi duit. Nah, makanya gue pengen gitu, biar gue punya duit masalahnya. Iya, biar kita punya duit Ah. aja sini doang. Soalnya nih Biar kan, bagaimana juga ini keris kita bisa jual, Ah. kita jadiin duit. Ah, cuman ngomong-ngomong, kira-kira siapa yang mau beli ini keris nih, Nyong, nih? Yang lagi banyak duit, habis Hah? gusuran. RW. Iya. Kita jual ke RW nih ya kan. Aduh, enak banget nih. Oh. Segitu ngapa noh, Bang? Eh, Itu masih gitu kayak lagi ada yang dicari dah. Iya, Nyari apaan dia ya? Kayaknya lagi nyari sesuatu. Kayaknya yang urus-urusan sama klenak-klenik yang gak pakai galak keris Iya. mah dia. Jangan keris. Jangan dia nyari keris. Ya, lah. Ya, ya. Gimana hilangnya keris ya, Bang? Mas Gita, Eh, Abang, mau kemana? Tadi itu, Bang, kerisku jatuh, nggak tahu kemana. Ya, Abang, megangin perut kenapa? Sakit perut? Udah 3 hari kagak BAB saya, Mas Gito. Tuh lihat perut sampai kembung begitu. Angel, punya angel. Emang keris apa sih yang dicari? Keris penting banget itu, Bang. Itu dari kakek nenek moyang dulu itu. Gimana buat penting banget? Abang tahu nggak, Bang? Iya, kita mah tahu ya, Nyong. Keris mah kita mah kagak ngerti. Kita biasa Iya. main di golok apa. Ah, Ah, gimana itu kerisnya nggak ada? Ya, kita cuma bisa doain biar ketemu aja, Nyongnya. Ya, keris penting Ah. lagi ya. Ya, ya aduh, kita cari lagi apa ya? Ya, Udah. ya, Semoga Mas Gito, ketemu ya. ya. Mas Gito ya. Assalamualaikum. Salam. Kok nggak nyambung nyambung? Aduh, susah banget dihubunginya ini. Ah, coba yang satu lagi deh. Ah, nggak aktif juga nih. Gimana sih ini teman? Ah, hubungin lagi deh. Assalamualaikum. Wah, Eh, Adan. Oh, Edo nih. Biasa. Gimana, Gimana nih kabarnya dari Sehat, mana nih? sehat. Wis. Alhamdulillah Oh, sehat. bisnis luar biasa. Ya biasa. Main, Ya, dia mah. seperti yang lalu. Oh, ini Gimana? Pak Edon. Kelihatan Pak Edon lagi ruwet banget nih. Dari tadi saya Kok ngeliatin dari tahu? jauh. Kok tahu? Kita kasih solusinya. Makanya nih, nis di dalam kantong bag hitam ini ada solusi buat Bang Edon. Apa itu solusinya? Beuh, gimana? Ini benda-benda pusaka. Waduh, ngeri nih. Beuh. Ini benda-benda pusaka. Pokoknya yang urusannya lagi ruwet, yang lagi gimana, kelar urusannya. Yang benar. Dimudahin urusannya nih ya. Terus Nih. juga nih, kalau megang keris ini, insya Allah pokoknya tujuh turunan kagak susah. Nah, Wah. gimana, Bang Edon? Agak susah jadi turunan ya. Iya. Selama ini saya susah terus ini. Jadi begini, ini benda pusaka sebetulnya kita nggak jual. Tapi ini benda pusaka kita coba cari solusi buat Pak Edon yang lagi Nah. ruwet banget. Coba buka, lihat, lihat, buka. Ini nggak bisa Ntar dulu. Ijab kabul dulu ya, Nyong. Iya. Ini benda pusaka kagak bisa dibuka. Waduh. Minimal kasih DP dulu Ya. 500 ribu. Kalau saya nggak lihat barangnya, bagaimana bisa ngasih DP? Gimana, Nyong? Nih, saya tongolin dikit nih. Tongolin dah, Nyong. Biar Pak Edon tuh. percaya. Cuman emang nggak boleh buka nih Pak Edon nih. Tuh. Noh. Tuh, ya. Tuh. Ya kan? Oh. Mana belum lihat? Pokoknya nih Bang Edon, kalau Bang Edon miliki nih keris, ya kan? Solusi apapun beres. Oh, gimana? Kebetulan emang hidup saya lagi susah ini. Nah, cocok ya, Nyong. Cocok nih. Gimana nih? Cocok. Gimana? Gimana? Apa? Kalau nggak gope dulu dah. Ah, gimana? Gope dulu. DP aja dulu dah. 500 ribu DP. Iya, buat mahar. Mahar aja. Tapi, Ya. tapi kok rasa-rasanya saya ragu nih. Loh, gimana sih, Bang Edon? Enggak, saya kurang percaya sama gitu-gituan sebenarnya. Bang Edon nggak usah ragu, ambil aja udah. Kita cari solusi. Barang gituan saya udah banyak banget di rumah. Hah, Tetap aja begini hidupnya. Saya walaupun susah tetap bahagia saya. Gimana, Udah, Nyong? nggak usah. Saya kantongin lagi ya. Enggak. Dicari solusinya nggak mau. Enggak. Eh, Bang. Udah pergi sana pergi. Oh, kata aja nggak bakalan susah tujuh turunan. Dia masih susah, buktinya keris dijual. Ah, itu bisa percaya. Kagak. Bang. Pak, RW, Pak, RW, Pak. Tunggu, tunggu, tunggu. Tunggu, Pak RW, Pak RW. Nah, kebetulan, Nyong. Ada apa ini? Ini Pak RW. Jadi beberapa hari ini kan saya dengar nih, Pak RW katanya lagi usut dulu urusan kagak ada yang beres. Nah, dari kemarin kita nyariin Pak RW. Kok tahu itu? Soalnya kita denger katanya lagi bermuram durga aja Pak RW. Itu dia. Ya kan? Jadi dari kemarin saya, Bang Arif sama lagi nyariin Pak RW. Kita mau cari solusi. Kita punya solusinya. Oh. Berarti Pak RW harus berterima kasih nih ya. Oh, udah pasti. Pokoknya nih Bagaimana Pak. solusinya? Oh, Pak RW tenang aja. Pokoknya urusan Pak RW yang katanya lagi masalah banyak nih. Masalah banyak. Ini dengan yang kita punya bakalan beres. Tuh. Urusan surat tanah yang belum kelar, insya Allah kelar. Kelar. Alhamdulillah. Urusan yang di sana yang mau ketahuan sama Bu RW, insya Allah ketutup. Ketutup. Pokoknya warga yang kemarin lagi pada anu tuh, beres lah pokoknya. Kamu jalan lagi di aspal, Hah? belum selesai. Itu mah kudu ke PU, Pak. Jangan, Jangan. Iya. Ah, dan begini Pak RW. Nah, Nyong. Dari kemarin kita cariin solusi buat Pak RW. Bang Arif udah nemu solusinya. Alhamdulillah. Tuh. Kita punya benda pusaka yang bisa nyelesain masalah Pak RW. Nih, Pak RW. Oh, Benda pusaka. Emang sebenarnya kita nggak mau jual, Nyong, ini, Nyong, ya. Ya, cuman ya emang kita lagi butuh apa ini duit. Bentuknya? Pokoknya ini benda pusaka. Bentuknya apa? Pokoknya benda pusaka ini orang yang lagi ruwet-ruwet kelar. Tujuh turunan insya Allah maka gak ada susah-susah. Tuh, gimana, Pak RW? Insya Ini Allah. kan lagi banyak masalah nih, RW nih. Iya. Bisa dilihat nggak itu bentuknya? Nah, Kayak apa? ini keris, Pak RW. Keris. Bukannya bohong. Bukan. Pokoknya ini benda pusaka kagak boleh dibuka kalau belum malam Jumat Kliwon ya, Nyong. Ini masih ketutup itu. Masih ketutup. Kasih tuh tongolin dikit, Bang Arif. Ah, kagak. Jangan kayak Bang Pak RW. Kita mana pernah sih Ngebohongin Pak RW dosa. Dosa, apalagi Pak RW Nih, udah Pak RW. kita. Tuh, tuh, tuh. Iya kan? Keris ini mah. Lah, Pak RW emang tahu. yang bilang golok siapa? Tadi ada yang bilang golok siapa? RW yang ngomong, Kan Nyong. kita bilang keris, kata Pak RW golok. Ah, ini. Nah, gimana, Pak RW? Boleh, boleh. Ya, sebenarnya memang kita nggak niat jual, cuman Nah, ini dua. Ya. Cuma karena emang kemarin saya dengar Pak RW urusannya lagi banyak, ya kita bantu cari solusi kita dah. Bantu nyari solusi. Berapa berapa kira-kira ini? Ya, Gimana, Nyong? sebetulnya bukan mau jual nih, Pak RW. Kita juga nggak enak jadinya kalau ngejual mah. Dulu aja nih udah ada yang nawar sampai 150, Pak RW. Udah sampai nawar 150, yang namanya benda pusaka kita nggak jual. Tapi Ini ini kan kalau memang bener banget jujur, bener terbukti, 1 juta saya bayar. Tambahin deh, Pak RW. Ini mau yang Gampang itu mah, gampang. Ya udah, kita terima aja ya. Ini mah ini mah hitung-hitung kita yang namanya kita mah butuh kagak apa enggak ya, cariin solusi aja dah. Nolongin Pak RW aja nih. Nah, kalau sama temennya begitu. Ah, cuman pesan saya sebelum malam Jumat yang dibuka nih, Pak RW nih. Jumat juga harus Jumat. Ah, Jumat Kliwon. RW banyak nih kayaknya. Iya. Ah, nih, juta. Ini kita terima nih, kita terima nih. Nggak enak sebenarnya sama Pak RW. Iya, tapi nggak apa-apa nih, Pak RW nih ya. Silakan. Ikhlasin ya, Pak RW ya. Ikhlasin ya. Nah, ini barang ini. Ini dibukanya malam Jumat nanti ya? Pokoknya Kliwon, Malam ingat Jumat tuh. Kliwon. Ya. Oke. Alhamdulillah. Ya, Berarti mudah-mudahan solusinya lancar. Oke, siap. Semua urusan beres. Siap, Ikhlas nih, Pak RW ya. Ikhlas nih ya. Ikhlas ya. Kita mau ya. Oke, nyuk. Waalaikumsalam. Ponaroh nih yang belum setoran sama gua nih. Mana ya, di mana lagi? Apain lu kita? Nyari keris itu, Bang. Iya, Kerisnya hilang kemarin. Keris, Iya, iya jatuh. Penting lagi itu keris. Keris Dayanti. Keris, keris. Oh, Keris Jawa. Ini Oh, keris. keris. Iya. Di sini hilangnya, Mas. Lupa di mana hilangnya. Lah, bagaimana sih? Jatuh. Emang penting itu keris? Penting banget buat acara anak besok. Oh. Kenapa di sini, Bang? Saya lagi ngeliat ini nih, catatan yang belum setoran sama saya. Ponaroh tuh. Teh. Teh Mimi belum nih. Gak lihat-lihat ya, keris ya. Ya mana saya tahu, Mas. Dari tadi saya kagak ngeliat keris. Oh bang, kita cari lagi yuk. Udah yuk. Yaudah, Mas. Nanti tahu. Cari Ya, lagi. Bang. Iya, siap Mas Gito. Waalaikumsalam. Bekan. Ada bekan. Deh. RW nih. Ada apa nih? Ler? Saya justru yang mau nanya. Iya. Ngapain Pak RW di mari? Ini ada yang ngasih ini. Apaan? Keris. Pelan ngomongnya, Pak RW. Wah, bahaya ini kan. Ini ada pedangnya. Ya. Nggak boleh dibuka kecuali malam Jumat Kliwon. Jadi tiap malam Jumat baru bisa dibuka. Ya, begitu. Nggak boleh dilihat sekarang. Baru saya mau lihat. Nggak boleh. Aduh. Kayaknya pusaka banget nih keris. Ini dapet dari si Maul sama si Ganyong berdua. Pak RW beli 1 juta nih, nggak kira-kira, nggak main-main. Bentar, bentar, Pak RW, maaf, maaf. Dapat keris dari Ganyong, Ganyong sama Maul. Maul. Berapa, Pak RW? 1 juta. 1 juta. Pak RW bayar ini ya. Makanya ini nggak boleh dibuka sembarangan, kecuali malam Jumat Kliwon. Iya. Ada yang ini nih. Yaudah, Pak RW. Nah, Ah, ada yang aneh. Enggak. Aman, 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 pokoknya aman, aman, aman. Ya udah, saya mau pulang. Mau balik nih? Ya. Ah, ya udah. Dah. Ah, ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, ah. Waalaikumsalam. Eh, kalian udah pada siap belum buat karnaval besok? Udah dong. Udah dong. Oh, kalau kamu daerahnya daerah mana? Batak. Oh, kalau kamu baju daerahnya mana? Betawi. Oh, kalau kamu Daga? Jawa. Oh, kamu Jawa. Kalau Rendra? Sunda. Kalau Kevin? Palembang. Oh, berarti kita semua udah siap dong buat karnaval besok. Siap dong. Siap dong. Iya dong. Semoga aja karnaval besok berjalan dengan lancar ya. Iya. Iya. Yong. Hari ini kita santai. Oh. Pulang bini tenang. Bo, makanya. Aduh, Pak RW untung dia duitnya banyak. Ya orang habis gusuran ya kan. Udah jangan dipegangin aja duit. Bagi-bagi nih. Bagi-bagi. Lu bagi dah, Nyong dah. Ya kan. Akhirnya anak gua bisa beli susu. Pokoknya bini anteng. Anteng dah pokoknya. Kita bagi rata ya? Bagi rata aja dah, Nyong. Adil sama kita berdua. Oh iya. Nih. Gua kan gak ada siapa-siapa Nih, Bang lagi. Waul nih, saya satu. Bang Waul satu. Oh, oke. Sip. Bang Waul dua. Saya dua. Oh iya. Bang Waul tiga. Saya tiga. Oke. Empat. Saya empat. Udah ya. Iya. Udah. Deal ya kan? Sama kan tuh? Udah sama ya? Tar dulu, Nyong, tar dulu, Nyong nih. Gimana sih, ntar dulu? Kayaknya hitungan lu ada yang salah nih, Nyong. Kan ini udah tuh begini, tuh begini. Iya. Gua satu, lu satu. Gua satu, eh gua dua, lu dua. Dia mah nggak percaya banget teman-teman, kan kita jalan bareng, Bang. Iya. Percaya nih. Lu hitung ulang, hitung ulang. Nih. Ah. Ini satu, saya satu. Iya. Abang dua, saya dua. Oh iya, benar benar. Abang tiga, saya tiga. Empat. Saya empat. Iya. Oh, abang lagi, saya lagi, abang lagi, saya lagi. Kalau begini bagus namanya. Tuh abang lagi, Resep gua. saya lagi, Oh, abang oke dah. lagi, saya lagi, abang lagi, saya lagi, abang lagi, saya lagi, abang lagi tuh, abang lagi. Oh iya. Lumayan. Lumayan buat jadi Habis dapat kayaknya lu berdua. Wah. Oh, ya kita yang namanya orang laki keluar rumah harus ada proyek yang keluar. Alhamdulillah. Ini mah rezeki anu, Bang, nemu. Iya, Nyong ya. Alhamdulillah tadi ada bisa ada pengukuran tanah. Apa yang udah kita bisnisin dari kemarin, hari ini gol. Kebetulan tadi ada pembeli. Ya ini mah cuman ya dikit banget, Bang Doer. Ini mah dikit banget. Ya, lumayan, lumayan dah. Habis ada yang ngukur tanah. Iya, dari kemarin kita bisnis. Ada orang menjual tanah ya kita cari pembeli. Iya. Ketemu nyong. Ketemu hari ini ngukur. Lumayan Iya dah. lagi dia. Aduh. Ukur tanahnya Kita belok-belok ya, kayak pola keris. Wah, iya. Ya. Tanah belok-belok kayak keris. Iya, nggak tanah ukur lurus, tanahnya polanya kayak keris kan? Lurus doang ya nyong ya. Duh, kayak ngukur tanah Ngukur lurus. tanah mah lurus, Bang. Lu berdua Kenapa dia nyebut-nyebut keris sih? Iya. Jangan kita tahu kali ya. Ah, kagak kan kita doang. Iya. nggak tahu. Wah, orang kita bisnis Main tanah. belakang lu ya. Ah. Habis dapat proyek kagak ngajak-ngajak gua. Iya, abang dari kemarin kita ajakin. Bukan gitu, Bang. Dari kemarin kita cari Bang Doer kagak ketemu-temu nyong ya. Iya. Ya udah mengganyong aja udah. Kan biasa. Ntar kita makan bakso. Elah, tibang makan bakso mah gua gampang. Lu mau anak bini lu perutnya buncit. Udah sini. Mana nyong? Lu gope berdua, Oh. gua gope sendiri. Ah, gimana sih? Eh, sini. Sama bos kudu nurut. Lu yang bener. Kalau ada proyek, ajak-ajak bos. Gimana? Proyek ngukur tanah. Betul lu berdua. Proyek ngukur tanah. Ngukur tanah dari mana? Gua tahu, lu habis jual keris kan sama Pak RW. Dah, dikata gua kagak tahu kali. Lu mau Tahu bae sih, Bang. lu mau ngomong kali nyong. Ya, ini kita berdua nyong ini gua. Udah tuh lu bagi berdua. Mana yang banyakan di sini lagi. Ayo bang, kita cari lagi kerisnya. Penting itu besok buat karnaval. Aduh, gimana ya? Mas Gito, Pak RW. lagi nyari apa? Nyari itu Pak RW keris. Gak ketemu-temu gua cariin. Buat apa kerisnya? Itu penting banget buat karnaval nopal besok Pak RW. Oh, acara. Iya, besok ada karnaval harus pakai baju adat, adatnya Jawa. Belum ketemu. Belum Pak RW. Mau nyarinya kemana? Aduh, saya juga bingung Pak RW. Gimana aku cari? Lah, Nopal, kayaknya itu bungkusnya. Iya dong itu. Ah ini, Iya. Iya Pak ini RW. Pak RW boleh beli. Pak RW. Keris keramat. Itu keris beli di Senen 15.000 Pak RW. Saya itu beli sama Ganyong. Duh, angel kali iki. Coba Pak RW dibuka. Itu Ini keris buka. mainan. Bukannya malam Jumat, Kliwon. Coba Pak RW dites dulu. Pokoknya tanggung jawab ya. Ya, Pak Kalau RW. ada apa-apa Pak RW nggak mau tanggung jawab nih ya. Saya buka Hati-hati. dulu Pak RW. Aduh, Pal Keris tuh. mainan Pak RW. Bungkusnya aja persis Pal. Iya Pak RW. Kita buka dulu Pak RW. Waduh. Wow, kan Pak RW, mainan Pak RW. Beli di Senen 15.000. Mainan. Tuh, kosong. Ketipu kalau gitu Pak RW. Ya, Pak RW. Ini buat karnaval besok nopal, Pak RW. Tuh. Bambu isinya Pak RW. Aduh. Celaka, rugi Pak RW kalau gitu. Aduh, Pak, besok bisa karnaval tuh ketemu kerisnya. Iya, alhamdulillah Pak. Ayo udah kita cari Pak RW yang jual ini Pak RW. Ah, ketipu Pak RW. Keris palsu ternyata. Beli 1 juta lagi. Wah, ketipu.